kaitoni thani khaberadi Bible kutharo kaihanai sao kaitoni thani khaberadi Sensani manui no buskan tatoni kai torno se buskan tatoni Sensani rari no buskan tatoni Sensani manui no buskan tatoni Kai torno se buskan tatoni Ini kawan sabona Kai tole shawi mano Ini kawan sabona Kai tole shawi mano Bible kutharo kaihanai sao kaitoni thani khaberadi Bible kutharo kaihanai sao kaitoni thani khaberadi Kebe mangkongo Sensani nang mano belai wan sukma Hiblangi nang mano belai katuma Kola no say kebe mangkongo Kaitor nai ni nang mazura Kaitole shawi mano Kaitor nai ni nang mazura Kaitole shawi mano Bible kutharo kaihanai sao kaitoni thani khaberadi Bible
sajlati thola kethani sin sasalok jaktu. Apangni Jisu, Sadu Joseph, Ama Mary, Sadu Andres, Amsaza Gesil Moro, Joto Suarite Salompiaro, 바이벨 그타로 하이는 사오 아이토니 타니 카베라디 바이벨 그타로 하이는 사오 아이토니 타니 카베라디 Kakchang blessing climate Barkathal kali bagi mujak makan सुब्राई नी हमारी फाइटों सुब्राई नी kakchang ma o nogo te oro kutumlai dak rok bai bo tongthong bai di tabok joto no kaito ni हमारी ni bai bajak nai wela no joto no bisa bai di kha o so ui kini somso rok no moi so kai ui kaito ni kani naka gong saklayana Subrai kairok jadi Kristo kairok jadi Subrai kairok jadi Subrai kairogoi Hei ini sumsorok na nakaroi Jumno paislia lakma rojatu Jumni surima Kacang kaitoni kani tulisan layana Oh subrai surima kerajaan Subrai nisaka Anu ike apa nopo 지수니 하니 Ono siku kinika nubo nika Onu kungo tongai rokno Amya saero ni katsui tonjadi Stay boroku Uisuno gerak baikadi Oh subrai sini surima kena jadi Kaidi joto surima rokno apa kaito nikani apa rui subrai ni surima no suri leane Oh subrai sini apa sini mukan suriraku ini hawai tu ini musuri sunau no tadi हमारी सुब्राई नुम्बाई तुमो बुरीनी मेरो नाम सजा इनी बक्सिनी बुताई जिस वो हम सजा और मेरी गायत्री कुमार
sajala tei pola kutani sumta sa lokak tu Oh maya guna kaito nini sajala Jisu Kristo tangklai ma bising tui O sungsaro tongkok mong kelangui taka O tangklai mong ni bising tui O nakunggo tongklai rok ni bebab Hamya chaya hei memel rok jak marok kate rojak tung Kutang kaito ni sajala suprai Jisu Kristo nung makai ni nogor abui O nokni borok sini musang jaka hunoi Kamahai O nokung nobu musang lai tadi Borok nogo tongsubu Borok ni nokpang di Borok nogo Kriprobo Borok no Hamyani kate rodi Hei paitat ni salo Nokung sasa unggui Nokmani sukta habo Borok no yakat jadi Ini munggui Kita kelajak O kui bai O nokung Soitani yakni musang jaktung Hei uro Tunai robu Kutat untuk Apa Sajala Hei pola kutani munggui 1, 2, 5